Tere, minu poolt. Minu nimi on Allan Praager siis ja töötan Fermi Energias soojusenergeetika insenerina. Ja mina räägin teile, kuidas kas on võimalik kaugkütet ja tööstusauru saada moodulreaktoritest. Et uuring, mis sai läbi viidud firma siseselt, ongi see, et leida vastus sellele, kas on võimalik, mõttekas ja tasuv kaugküte soojust ja tööstusauru toota väikesest reaktorist. Ja kas meil on tarbijaid, kes oleks nõus seda tarbima ja kes need siis oleksid? Kaugkütest üldiselt. Et maailmas on tuumajaamades kaugkütet kasutatud mitte just väga suurel määral, kõige rohkem Venemaal, aga Ukraina, Tšehi, Slovakia, Ungari, Bulgaaria ja Sveitsi on ka kasutajad ja eelmisel sügisel liitus ka Hiina. Haiyangi tuuma elektrijaamas hakati kaugküte soojust kõrval asuvale asulale tootma. Eestis on kütmist vaja, nagu te kõik kohalikud teate, siis meil väljas on praegult väga krõbe talve ilm, miinus kahekohalised numbrid enamus Eestist. Ja Eestis on 230 kaugküte piirkonda ja 70% kütmiseks tarvitavast soojusest tarvitati kaugküttes ja kokku on see 4400 gigavatt-tundi 2018. Aastal. Ehk see on päris suur number. Ja enamus sellest või ligi üle poole on biomassist, siis on maagaas ja ülejäänd on siis kas siis põlevkivi või siis kütteõli. Ja konkurentsiameti kooskõlatud soojuse piirhinnad jäävad vahemikku 35 kuni 87 eurot megavatt tunni eest. Nii, uuringu lähtekohad olid see, et me võtsime ühe asukoha, milleks siis oli, kui aasta tagasi me hakkasime seda tegema, oli Kunda ligidel asuv Lontova, sellepärast see tundus siis kõige potentsiaalsema asukohana. Reaktori tüübiks sai valitud uuringu jaoks General Electric Hitachi PBRX 300. See põhjus oli lihtsalt selles, et selle reaktori tüübi kohta oli kõige rohkem andmeid ja ka valmistajaga koostöö laabus. Toodetava elektri omahind uuringutes sai võetud $35 USA dollarit megavatt tund, ehk siis 32 eurot megavatt tund, mille lubab garanteerida reaktori valmistaja General Electric Hitachi. Nii. Tarbimine, tarbijad ja torustik. Ehk siis, kui hakata vaadata Kunda ümbrust, siis kõigepealt muidugi on Kunda päris suur tarbija, 14,8 gigavatt tundi, tipuvõimsusega 7 megavatti. Aga kui hakata kaugkütet tegema, et siis võiks nagu veidi suuremat soojushulka toota. Ja siis ainuke selline piisavalt lähedal asuv suur tarbija oleks siis Rakvere linn, mis siis koos plaanis olevate võrkude liitumistega, sellepärast Rakveres on väga palju väikseid võrkusi, tuleb siis soojuslikuks aastaseks võimsuseks kuskil 51 gigavatt tundi ja tipuvõimsus 22,6 megavatti. Sai uuritud ka läheduses olevaid tööstusi ja kohalike ärimeestega ühendust võetud, et kas mingeid arendusi ka seal on. Ja on ka tööstusest potentsiaalseid liitujaid 130 gigavatt tunni ulatuses ja 31 megavatti ulatuses. Kas need kõik teoks saavad, seda muidugi nii varases staadiumis ei saa öelda. Torustiku pikkus Rakverre Kundast on kuskil ligikaudu tuleks 24 kilomeetrit ja läbimõõduks oleks 0,5 meetrit selliste tarbimiste juures, mis on praeguse uuringu tulemustel leitud. Toru läheb Lontova juurest Klindi peale, möödub lõuna poolt tselluloositehast ja tsemenditehast ja siis paraleelselt raudteega kuni Rakverini välja ja Rakvere linnas siis mööda tänavaid. Et see marsruut ei ole täpselt paigas, aga see oleks selline kõige perspektiivika. Rakvere asub suht kõrgel. Et kui tuumajaama juures on tulevase reaktori juures oleks maapinna kõrgus kuskil minimaalselt 3,5 meetrit, siis Rakvere linnas, kus on küttevõrgustik, on maapinna kõrgus üle merepinna juba 80 meetrit, ehk siis tõus on päris suur.
ja see võib mõningaid tehnilisi eri lahendusi nõuda. Nii, küttesoojuse tootmine siis. Kuidas seda siis saadakse? Et aur võetakse mitte otse tuumareaktorist, vaid turbiini vaheltvõtust ja seoses sellega, et keevavee reaktorist tulev aur on kelgelt radioaktiivne, on turvalisuse kaalutlusel, siis ohutuse kaalutlusel vahele pandud vahekontuur, et see aur ei ole samas soojusvahetis veega, mis läheb kaugküttevõrku. Ehk vahepeal on veel üks veekontuur, et vähendada avarii olukorras ohtu, et radioaktiivsus lekib välja poole jaama. Küttevõrgu ehituse maksumuse hindas Merko ehitus Eesti ja temal leidis, et kõige kallimajaks osaks saab olema torustiku enda ehitus, sellepärast, et torustik tuleb rajada panga sisse, paeklindi sisse ja see võib päris kalliks minna. Soojusvahetite ja tuumajaama siseste sõlmede ehituse maksumuse hindas Estank aktsiaselts ja nende meie arvutuste ja nende panuse järgi kokkuvõttes saab öelda, et täiesti tasub ära kütuse soju tootmine väikese moodul reaktoritega. Ja majanduslikult on see tasuv nii meile kui ka tarbija saab soodsama kütte hinna. Teine asi, mis me vaatasime, oli tööstusaur. PVRX 300 reaktorist saab kõige kõrgemat tööstusauru, mida tarbijale anda, on 200 graadid Celsius. See on siis turbiini esimesest vaheltvõtust. Kaasaegsete torudega, mis on siis torus, vahepeal vaakum ja isolatsioon, saab tööstusauru edukalt transportida mitmete kilomeetrite kaugusele. Samamoodi lisandub tuumajaama väikese moodulreaktori juurde vahekontuur, nagu oli kaugkütte korral. Soojusvahetite maksumuse hindas järjekordselt ära Estank. Aurutorustiku hinnapakkumine sai küsitud Saksa ühelt juhtivalt aurutorude valmistajalt ja üldehituse maksumuse hinnangu tegi aktsiaselts Merko ehitus Eesti. Ja sarnaselt kaugküttega on järelduseks jälle, et tööstusauru saab toota, on võimalik toota ja see on majanduslikult tasuv nii meile kui ka potentsiaalsetele tarbijatele. Kui tööstusauru tarbimine aastas jääb üle mõnesaja gigavatt-tunni. Nii. Ja tulevikus, kui kasutada juba neljanda põlvkonna reaktoreid, siis saab soojust kätte 600 graadi ja osade tüüpide juures rohkemgi, mis avardab veelgi võimalusi kasutada seda soojust tööstuses erinevate produktide tootmiseks, millest üks on vesinik ja millest räägib järgmine esineja. Aga tänud kuulamast! Austatud kuulajad, minu ettekande teemaks on vesinik, täpsemalt vesiniku tootmine tuumaenergiavil ja ma tahtsin oma ettekannet alustada siis slaidiga, mis näitab, et missugused on need kõige raskemini dekarboniseeritavad sektorid, kus tulevikus vesiniku võiks kõige rohkem vaja olla. Üheks selliseks majandusharuks on sementi tootmine, mille CO2 emissioonid moodustavad täna umbes 7% maailma CO2 emissioonidest. Samuti juba Vattenfalli asepresidendi poolt mainitud terase tootmine, mille CO2 emissioonid on umbes 6% maailma CO2 emissioonidest. Keemiatööstus 5% ja siis veondus 8%. Et nagu öeldud, siis neid majandussektoreid seob tõsiasi, et neid on väga raske dekarboniseerida. Tsementi, terast ja kemikaale on väga raske toota, ilma et selle käigus eralduks siis CO2, sest CO2 tekkimine on juba nende vastavate
reaktsioonivõranditega paika pandud. Näiteks kui terase tootmine, siis raua maak plus süsinik võrdub raud plus CO2. Ja samuti veonduses, kui sõiduautosid on võrdlemisi lihtne akkude peal tööle panna, siis mida raskemaks muutuvad need sõidukid, laevad, lennukid, rongid, siis seda keerulisemaks muutub nende dekarboniseerimine. Ja siin on võiks siis madala CO2 jalajäljega vesinik olla üheks huvitavaks lahenduseks. Vesinikku saab toota elektrolüüsi teel. Näiteks siis 100 megavatti elektriabil saab elektrolüüsidel toota umbes 1,7 tonni vesinikku tunnis. Ja selliselt viisil toodetud vesinikku kliimasõbralikkuse määrab siis ära see, et missugune on selleks elektrolüüsiks kasutatava elektri CO2 jalajälg. Kui elekter pärineb põlevkivijaamast, siis ei ole kliimaseisukohal selline vesiniku tootmine mõttekas. Kui aga vesinik pärineb või kui elekter pärineb siis madala CO2 jalajäljega jaamast, siis on see kliimasõbralik. Selliseks jaamaks võiks olla näiteks kas tuumajaam või siis taastuvad energiaallikad. Kui sellisel teel saadud vesinik panna reageerima õhulämmastikuga, on võimalik toota ammoniaki ja 100 megavatti abil on võimalik toota 9 tonni ammoniaki tunnis, mis vastab siis umbes 4 raute vagunile ööpäevas. Ja ammoniak on siis selline väga perspektiivikas kütus tuleviku merendussektoris. Ning kolmandaks siis on võimalik toota elektrolüüsidel toodetud vesinikust, kui see kombineerida CO2-ga katalüsaatori juuresolekult vedelkütuseid. Ja siis 4 tonn, umbes suuruses 4 tonni vedelkütust tunnis. Sellise koguse vedelkütuse abil on võimalik siis hoida pidevalt töös kas 14 reisilennukit või siis umbes 3000 veoautot. Ja tuumaenergia eeliseks teiste mis taastuvate energiaallikate ees vesiniku tootmisel on see, et tootmismahud on ette ennustatavad ja et on tagatud varustuskindlus. See vesiniku maht, mis toodetakse, see ei sõltu sellest, kas päike paistab või tuul puhub, vaid see on kindel, et sa saad selle vesiniku siis, kui sul seda vaja on. Ja tänu sellele sobib siis tuuma energia peal toodetud vesinik väga hästi kokku tööstusprotsessidega, kus on vajalik siis toorme pidev juurdevool. Ning võrreldes siis teiste tehnoloogiatega on tuuma jaama lahendus ka väga kompaktne. Okei, mis on siis sellisel viisil toodetud vesiniku oma hind? Et sellele küsimusele vastata tuleb teha kõigepealt terve rida eeldusi. Olen siin eeldanud, et kasutame siis vesiniku tootmiseks leelisellist elektrolüüsi, et jaam valmib aastal 2028, et vesiniku tootmises kasutatakse elektrit hinnaga 35 eurot megavattunni kohta, et jaama esialgne kasutegur on 57%, et see töötab 8000 tundi aastas ning et investeering makstakse tagasi 15 aasta jooksul. Sellisel juhul on vesiniku omahinnaks umbes 3,2 eurot kilo kohta, millest siis suurima osa moodustavad tootmiskulud ja umbes 0,3 eurot hoolduskulud ja 0,4 eurot kapitalikulud. Kapitalikuludest omakorda moodustab suure osa elektrolüüseri omahind. Tootmiskulud on suures osas seotud siis elektri kuluga, vähesemal määral ka panustab veepuhastuse maksumus ja siis hoolduskulud jaotuvad umbes võrdselt siis jooksvate hoolduskulude, tööjõukulude ja siis elektrolüüseri vahetuse vahel. Ja mis on siis vesiniku hinda kõige enam mõjutavad
parameetrid. Seda olen proovinud näidata sellel joonisel, sellisel tornaado graafikul, nagu seda kutsutakse. Nagu jooniselt näha, siis kõige rohkem mõjutab elektri, mõjutab vesiniku hinda elektrihind. Kui elektrihind langeb 35 eurolt megavattunnilt 5 euro võrra 30 euroni megavattunni kohta, siis väheneb vesiniku hind 31 sendi võrra. Ja samamoodi, kui elektrihind tõuseb 5 euro võrra megavattunni kohta, siis tõuseb vesiniku hind 31 sendi võrra. Et elektrihind mõjutab vesiniku hinda väga palju. Teine oluline faktor on siis kasutegur, elektrolüüseri kasutegur. Kui kasutegur suureneb 57%-lt 60%-le, siis see alandab vesiniku hinda 12 sendi võrra. Ja siis sama väärne 3% punkti võrra kasuteguri alanemine suurendab siis vesiniku hinda 13 sendi võrra. Aga on ka huvitav näiteks vaata, et tarne aasta, see tähendab, et mis aastal see vesiniku elektrolüüser ehitatakse, see mõjutab vesiniku hinda võrdlemisi vähe, kuigi see vesiniku tehnoloogiaks muutub iga aastaga järjest odavamaks. Aga selle analüüsi järgi ei ole mõtet oodata vesiniku või elektrolüüser ehitamisega ainult see tõttu, et hinda alaneb. Okei, nii et kokkuvõtvalt siis vesinik on vajalik raskesti dekarboniseeritavate majandusharude CO2 jalajälje vähendamiseks. Rohelise vesiniku abil saab toota kliimasõbralike kütuseid nagu ammoniaak ja vedelkütuseid. Tuumaenergia abil toodetud vesinik sobib hästi kasutamiseks tööstusprotsessides. Antud eelduste puhul on vesiniku omahinnaks umbes 3,2 eurot kilogrammi kohta, milles siis 80% on elektrihind. Ja lõpetuseks, elektrotüüsi teel toodetud vesinik ei ole ilma CO2 maksude või siis kohustuslike tootmiskvootideta täna turul konkurentsivõimeline. Et siin võib-olla võrdluseks on huvitav öelda, et tavalisel nii-öelda fossiilkütustest toodetud vesiniku hind on täna Euroopa Liidus umbes 2 eurot kilogrammi kohta. Ja selleks, et siis ainuüksid CO2 maksudeta need hinnad võrdsustuksid, peaks CO2 kvootide hind olema umbes 135 eurot tonni kohta. Aitäh! Nii, Allan koha peal kui Rainer digitaalselt, suur tänu teile mõlemale selle ettekande eest. Üks selline küsimus, me räägime siiski tavaliselt tuumajamadest selles võtmes, et toota elektrienergiat. Nüüd räägime me kõikidest teistest võimalikest rakendustest samamoodi. Eesti tingimustes, kas nende teiste rakenduste peale mõtlemine mõjutab kuidagi potentsiaalselt tuumajama konkurentsivõimet või tema mõistlikust? Ma arvan, et eriti ta ei muuda, et kui näiteks soojust toota, et siis kõik sõltub sellest, et kuidas elektri hinnad on, kas tasub toota või ei tasu toota, aga kui sa juba oled kuhugi toru ära vedanud, siis sa teed lepingud pikaajaliselt, siis sa pead toota. Ja kas ta nüüd oleks kasumlikum selle asemel elektrit toota, sest osa sellest elektrist jääb tootmata ja võrku andmata, kui me soojust toodame. Et see on selline ennustamise küsimus, et kas keegi oskab ette näha, mis see elektri hakkab maksma 5, 10, 20, 30 aasta pärast. Kui ma keeraksin selle küsimuse pea peale ja küsiksin hoopis niipidi, et kas oleks mõistlik ehitada tuumajaamu ainult nende teistsuguste rakenduste jaoks ja täielikult elektritootmine lõpetada? Kui võtta, et mingi väike asula ja mingi väike reaktor püsti panna ja seda on vaja, asulat on vaja kütta, et siis see kogu see turbiininduse ja elektritootmise asi on lisainvesteering, et võib juhtuda küll, et tuleb odavam lihtsalt soojust toota, kui veel elektrit toota. Selge. Aitäh teile mõlemale uuesti.